Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis suae. Et erexit cornus salutis nobis, in domo navi pueris sui. Sicut locutus espero sanctorum, quia saeculos sunt prophetarum eius. Salutem ex inimicis nostris, et in mano omnium qui oderunt ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius iurandum quod iuravit ad Abraham patrem nostrum, naturum se nobis. Ut sine timore de mano inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi. In sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostris. Et tu, puer profeta altissimi vocaveris, praeibis enim ante faciem Domini parare vias eius. Ad andam scientiam salutis plebi eius, in remissionem peccatorum eorum. Per vis sera misericordiae Dei nostri, in quibus visitavit nos oriens ex alto, illuminare iscui in tenebris et in mortis erent, adirigendo speres nostros in diem patis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et